Hello friends, haino hai nong bagwi twi phaikha Kokborok kokthai to English sentence translation. Hwnkhe chwng daily life o kwbangma kokthaino use khaio, aboni bisingo kaisa kokthai tongo sabo sabo. Hwnkhe phaidi o kokno chwng bahai khe English bai translation khaiwi man kaisa kaisa khe nai nailainai. Tomungno video naithokjakgo ba chini Kokborok kokno awai khaina bagwi channel no subscribe khaina ta pokdi. Hwnkhe phaidi kaisa kaisa khe nai nailaino. Hwnkhe chini puila kokthai wngkha sabo sabo bazaro thangwi tong. Abono chwng English bai translation khainai, who all are going to market? Who all are going to market? Aboni pore tei kaisa wngkha sabo sabo cricket thwngnai. Abono chwng English bai translation khainai, who all will play cricket? Who all will play cricket? Hwnkhe aboni pore tei kaisa wngkha sabo sabo aro thangkha. Abono chwng English bai translation khainai, who all went there? Who all went there? Hwnkhe aboni pore tei kaisa wngkha sabo sabo bono nukha. Abono chwng English bai translation khainai, who all saw him? Who all saw him? Aboni pore next wngkha sabo sabo TV naiwi tong. Abono chwng English bai slamnai, who all are watching TV? Who all are watching TV? Aboni pore next, sabo sabo kutukjakkha. Hwnkhe abono chwng English bai slamnai, who all were scolded? Who all were scolded? Hwnkhe aboni pore tei kaisa wngkha sabo sabo sawi man. Abono chwng English bai slamnai, who all are know it? Who all are know it? Hwnkhe aboni pore paithak kokthai wngkha sabo sabo ang bai baksa thangnai. Abono chwng English bai slamnai, who all are want to go with me? Who all are want to go with me? Hwnkhe tini jora tei aswkno, video naithokjakgo ba like khaidi, share khaidi, hwnkhe chini channel no subscribe khaina ta pokdi. Belai belai kheno hambai, khulumkha jotono no.